Занааҭла иҭоурыхҭҵааҩыз Абреков 90-тәи ашықәсқәа актәи рызыбжазы ачерқьесқәеи адыгақәеи рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара Адыга Хаса аҟны инаигӡоз ароль акырӡа идун. Ари аиҿкаара ацхыраара ду анаҭон Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раан. Абрекови уи аус ицызуази усҟантәи аамҭа хьанҭақәа рзы Аԥсны жәлари Кавказ ажәларқәеи еидызҳәалоз ракәхеит. Иара ихы цәырымгаӡакәа иҟаиҵахьаз ҳаԥсынра азыҳәан, ҳаԥсуа жәлар ҳзыҳәан, аибашьра ҟалаанӡа, аибашьра аныҟала, Адыгеиа зегьы зыргылаз иара иакәын. Уи иара аҳәарагьы иҟасҵахьеи ҳәа убас акәын ишиҳәоз, нас уи ааӡара бзиа змаз, ашьҭра бзиа змаз. Дара рзыҳәангьы дҵеин, ҳара ҳзыҳәангьы дҵеин. Абни ас ашәҟәқәа анырҩуаз абри аиҳабыра ахь Москва, нас усҟан КПСС аныҟаз, инапы зкьымсыз ашәҟәы ыҟаӡам. Насгьы идырра дуун, игәы ԥшқан. Аха адунеихаан дышшаӡомызт, хачҳара иман. Аҳәарагьы уадаҩуп, нас, Иура Аргәынҭаа дцеит, нас музеи аҿы, Озос Колиа Шәынхәаа, Альмир, Мушьни рыцҳа, Хәарцкиа, рызегьы нас музеи иааӡаз роуп. Абри аԥсуа жәлара рыхдырра азыҳәан гәыблра ду змаз, абри ҳаԥсынра џьара икыланы изнеиндаз, ҳақәиҭра ҳаԥсуа жәлар роундаз изышьҭаз ԥхьагылаҩцәа дреиуан, аха еиҭасҳәеит, ихы цәигаӡомызт. Абреков иԥсҭазаара зегьы азикит Адыгатәылеи Аԥсынреи реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи рырҿиареи аус. Кавказ аҭоурых адагьы иара дрызҿлымҳан егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҭоурыхқәагьы. Ахьхьаҳәа дцәажәон ихатәы бызшәеи аурыс бызшәеи рыла, иара убас ибзиаӡаны идыруан англыз бызшәа, анемец бызшәа. Акыр шықәса еиҳабыс даман Адыгатәи аҳәынҭқарратә музеи. Альмир Абреков иара убас акыр шықәса дазааԥсахьан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеигьы. Иколлегацәа дыргәаладыршәоит даара аҭакԥхықәрала зус иазнеиуаз, зыбжьы ианаҭаху аҭыгара иацәымшәоз уаҩны. Ачерқьес адыгь ҵарауаҩ, анапхгаҩы, убас еиԥш ихы ҳаҭәашьаны ҳаиҳабацәа далырхит абра, дагьҟалеит даԥсаны, иахьынӡахәҭаз, иахьынӡаилшоз, ирымакны имҩаԥызгоз абри аус аҟны рыгәҭаҵәҟьа дыҟоуп. Арҭ ашықәсқәа рзы аус ицызуаз иҩызцәа дыргәаладыршәоит аҵарадырреи аҭоурыхи рганахьала даараӡа здыррақәа ҵаулаз, иеиԥш адагьы даара иҟәыӷаз, згәы разыз, ахӡыргара иашьҭамыз аӡә иакәны. Сара раԥхьаӡа ҳахьеибадырыз ҳара аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҟноуп. Асахьаҭыхратә училишьче саналга, убраҟа аусура салагеит. 78-тәи ашықәс азыҳәан. Убра ҳаибадырит, убра абиблиотека бзиа рыман убысҟан. Есымша абри ахаҵа убра дызбон абиблиотека аҟны дтәаны, ирацәаны акраамҭа, саргьы нас сыстәала шәҟәқәак срыԥхьон егьи, убра абиблиотекаҿ ауп ҳахьеибадырыз. Аиаша азыҳәан, убриаҟара сара, нас, акыр сшиӡбызгьы, ҳаиқәлацәоушәа убриаҟара сишьцылт, избанзар, еиҳараӡак ус ҳаизыҟазаашьа ҟазҵаз уи иоуп. Иара даараӡа интерес зҵаз адунеитә хҭысқәа, адунеитә ҭоурыхтә хҭысқәа еиуеиԥшым рацәаны идыруан. Хымԥада, иара Аԥсны аҭоурых иадҳәалаз рацәаӡаны идыруан, Кавказ аҭоурых ибзиаӡаны идыруан. Насгьы уаҩык иаҳасабала уамашәа дыԥхан. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Абреков Аԥсны дынхаӡомызт, аха Аԥсны ашҟа имаз абзиабара адагьы еидызҳәалоз рацәан. Иԥшәмаԥҳәыс Аза Инал-ԥҳа шықәсык аԥхьа лыԥсадгьыл Аԥсны анышә дамардеит. Альмир Абреков ихьӡ наунагӡа иадҳәалазаауеит Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи азаагара. Наала Қаҩԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.